បាទជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកសៀវភៅមួយក្បាលដែលសរសេរដោយលោកប្រែនប្រស៊ីដែលមានចំណងជើងថាអ្នកមានរឿងអ្នកកគ្រប់រូបគោលការណ៍នេះងាយៗសាមញ្ញៗមានប្រសិទ្ធភាពនិងងាយប្រើប្រាស់ជាទីបំផុតវាត្រូវបានពិសោធន៍និងប្រើជាច្រើនដងមកហើយហើយវានឹងដំណើរការសម្រាប់អ្នកបើអ្នកនាំវាយកមកប្រើការនិងប្រតិបត្តិក្នុងជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនរបស់អ្នកយើងកំពុងរស់នៅក្នុងពេលវេលាដ៏អស្ចារ្យបំផុតក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រមនុស្សជាតិមនុស្សភាគច្រើនបានខ្លាចទៅជាអ្នកមានទ្រព្យស្តុកស្តម្ភ នៅថ្ងៃនេះបានចាប់ដាក់ពីបាត់ដៃទៅទេជាងដែលធ្លាប់ស្រមៃពីមុននៅសហរដ្ឋអាមេរិកមានសិទ្ធិជាង 5 ពីលានអ្នកភាគច្រើនពួកគេចាប់ផ្ដើមពីកម្លាំងញើសឈាមខ្លួនឯងហើយចំនួននេះគឺកំពុងកើនឡើងពី 15% ទៅ 20% ជារៀងរាល់ឆ្នាំបច្ចុប្បន្ននេះឃើញមានអ្នកសាងខ្លួនឯងជាសិទ្ធិនិងអភិមហាសិទ្ធិជាច្រើនស្គាល់ទូទាំងប្រទេស ការនេះយើងមិនដែលធ្លាប់ដែលបានឃើញប្រភេទនៃការកសាងទ្រព្យសម្បត្តិនេះនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រនៃជាតិពីមុននោះទេនេះគឺជាដំណឹងដ៏ល្អបំផុតមនុស្សស្ទើរគ្រប់គ្នាបានចាប់ផ្ដើមពីបាត់ដៃទៅទេហើយជាង 90% នៃអ្នកដែលទទួលបានជោគជ័យផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុនៅថ្ងៃនេះបានចាប់ផ្ដើមពីការគ្មានលុយឬគ្មានលុយតិចតួចអ្នកសាងខ្លួនឯងជាសេដ្ឋីជាមធ្យមបានដួលរលំឬជិតដួលរលំពី 3 ដង អ្នកដែលមានទ្រព្យសម្បត្តិស្ដុកស្ដម្ភភាគច្រើនទទួលបរាជ័យជាច្រើនដងមុននឹងពួកគេរកឃើញឱកាសដ៏ល្អដែលពួកគេអាចឈានឡើងទៅដល់ជោគជ័យខាងហិរញ្ញវត្ថុហើយអ្វីដែលមនុស្សរាប់រយពាន់អ្នកនិងរាប់លាននាក់ធ្វើបាននោះអ្នកក៏អាចធ្វើបានដូច្នោះដែរច្បាប់សកលនៃជោគជតាមនុស្សជាតិគឺច្បាប់ហេតុនិងផលច្បាប់នេះសាមញ្ញតែមានធម៌ធំធេងបំផុតច្បាប់នេះនិយាយថា មានហេតុមានផលតែមានហេតុនៅគ្រប់ទង្វើទាំងអស់ច្បាប់នេះនិយាយទៀតថាជោគជ័យមិនមែនជារឿងចៃដន្យនោះទេជោគជ័យផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុគឺជាលទ្ធផលនៃអ្វីមួយដែលជាក់លាក់និងប្រកាសប្រជាម្ដងហើយម្ដងទៀតរហូតតទៅអ្នកបានសម្រេចសេរីភាពខាងហិរញ្ញវត្ថុដែលអ្នកប្រាថ្នាចង់បានធម្មជាតិនៅក្នុងលោកជាពិសេសផ្នែកទីផ្សារឬសង្គមរបស់យើងមិនបានយកចិត្តទុកដាក់ អ្នកឯងជាអ្នកណាឬអ្នកឯងជាអ្វីនោះទេច្បាប់ហេតុនិងផលនិយាយយ៉ាងច្បាស់លាស់ទៀតថាបើអ្នកធ្វើតាមអ្វីដែលអ្នកជោគជ័យដទៃទៀតធ្វើអ្នកនឹងទទួលបានលទ្ធផលដូចដែលអ្នកជោគជ័យដទៃទៀតទទួលបានមិនខានហើយបើអ្នកមិនធ្វើអ្នកនឹងមិនទទួលបានអ្វីឡើយច្បាប់នេះខៃសេចក្តីបន្ថែមថា នៅពេលអ្នករៀនពីអាចកំបាំងជោគជ័យរបស់មហាសេដ្ឋីហើយប្រតិបត្តិវាក្នុងជីវិតរបស់អ្នកអ្នកនឹងទទួលបានលទ្ធផលនិងជោគជ័យដ៏ធំធេងលើសពីអ្វីដែលអ្នកបានសម្រេចតាំងពីមុនរហូតមកដល់ពេលនេះនេះជាចំណុចដ៏សំខាន់មួយសម្រាប់អ្នកដែលត្រូវចងចាំទុកគ្មាននរណាម្នាក់ល្អប្រសើរជាងអ្នកហើយក៏គ្មាននរណាម្នាក់ឆ្លាតវៃជាងអ្នកនោះដែរ ខ្ញុំសូមរំលឹកអ្នកម្ដងទៀតថាគ្មាននរណាម្នាក់ល្អប្រសើរជាងអ្នកហើយក៏គ្មាននរណាម្នាក់ឆ្លាតវៃជាងអ្នកនោះដែរសូមអ្នកចងចាំគំនិតនេះទុកក្នុងចិត្តរបស់អ្នកមូលហេតុដ៏ចម្បងមួយដែលនាំឲ្យអ្នកឲ្យតម្លៃខ្លួនឯងទាបទទួលបានជោគជ័យតិចនិងខ្វះភាពជោគជ័យខាងហិរញ្ញវត្ថុមកពីអ្នកជឿថាមនុស្សដែលកំពុងធ្វើបានល្អជាងអ្នកគឺជាមនុស្សដែលល្អប្រសើរជាងអ្នក នេះមិនមែនជារឿងធម្មតាទេគឺជារឿងដែលត្រូវតែកែចេញការពិតនោះគឺថានេះដែលសាងខ្លួនឯងខ្លាចជាសិទ្ធិភាគច្រើនជាមនុស្សធម្មតាហើយមានការអប់រំការងារធម្មតានៅកន្លែងធ្វើការធម្មតាហើយរស់នៅក្នុងសង្កាត់ធម្មតានៅក្នុងផ្ទះធម្មតានៅបើកឡានធម្មតាប៉ុណ្ណោះតែពួកគេមិនរកឃើញអ្វីដែលមនុស្សជោគជ័យខាងហិរញ្ញវត្ថុនៅទីទីធ្វើហើយពួកគេបានធ្វើរឿងនេះគ្នា នោះម្ដងហើយម្ដងទៀតរហូតពួកគេទទួលបានលទ្ធផលដូច្នេះដែរវាមិនមែនជារឿងអភិនិហាហើយវាក៏មិនមែនជារឿងចៃដន្យដែរហើយនៅពេលអ្នកគិតគំនិតដូចនឹង
phơi riêng đôi đại nhẹ sang khuôn anh chưa giải thể thừa nhận được chắc đám được tuổi bán là tập hơn nông rồi giỏi đại phụ kể thừa viết sầm khăn lơ hai pa và nọ ní cứ chỉ ăn cầm băng một hơi môi chốc chơi rồi bán nhẹ đại sang khuôn anh chưa giải thể ăn cầm băng những môi những mũi cứ chia phải chạy đó sầm khăn nằm bay khla chia nẹp miệt sẽ thấy phiêu khang hay ránh một thổ và đã chơi được nông cao tập bạt cá na môi ai nom từ căn phiếp ăn trái nước bầm phai ở các sản phẩm sọc phiếp lỏ sẽ kể đầy sọc nồng phong trọc đó sọc đâm rồi bằng nhẹ đồng năng lỏ cứ thả nè ai thì liên rò cô ca nỉ mùi ní tạm rồi dạ cả phát tập bát nồng phát tập bát mà đọc hai mươi đồng tiết rồi hôn to tại việc khai tự chi tùm lọc đôi nẹ đo đẳng hàm trên ngừng đo đẳng hàm chô để cho lọ đại đôi đẳng nẹ liên chi còn lưu băng được dùng dạng lá nè có ai thì liên bị ăn cầm bằng chút chơi đồng bọc nè đại sang luôn anh chỉ thực thấy hai phát bát viết không chỉ vật bọn nè giang đại hai viết miên tan cầm nắp một từ lên cả nè cầm nắp đại luôn anh ta được cả cơ đồng bọn nè cầm nắp và lời nick ta những chặt đá được nhiều còn tại cái đây sự vận thông mũi miền tham một phần đạt đồ chỉ vật rồi bọn một đội giường bàn át cầm băng chụp cháy tìm mũi sự vận ở thùng át công bằng tim môi rồi bọn nẹt đại sang luôn anh chưa sợ thấy cứ xăm anh bổng phật nụ cười chỗ sổ vấn ở thùng át anh nhát anh luôn anh miên cái đây sổ vấn át anh nhát anh luôn anh miên cùng nết sờ má sờ máy nâng kết rô vô rô viên phi chỉ vật đại nẹt nâng trong rô nở kết âm phi chùm đồn đôi đại nẹt trong ban nâng miên nâng không cần nẹt đây tình yêu kia rồi bọn nẹt đại phiếp chú này vào đất nâng kết với chờ miên bộ rõ nâng sợ thay đỏ cha tương lai bản chấp đám bì ca sở mạ sở mấy bì ở vầy môi đỏ thông thay nâng khó phái bì ở vầy đại phụ kê miên đợt ngày này thác nẹ thơ lọc đăng bì chùm riêng mới bắt đàm chỉ riêng thả nẹ thơ tài miên cái đây sổ bần môi bà nẹ trong khơi cả vật đà rửa tế vì cứ chỉ ca vật xâm rạp nẹ nâng xâm rạp cực nìa xinh tiết đó có đôi nỉ đài chô sở mạ sở mấy thả nẹ ai thơ ai từ tù mãn rừng tay chia với cỏ đai khôn ông chỉ vượt cái miền đan cầm nát một tỷ hãy lâu nay cho sarama sarmai thả nẹp miên khúc giang tam đại khôn tất cả mình thả pê về lý lời cá ca ốc rúm bọt bị sọt mật phê tùm nẹ tùm nóng thôn thiến nâng khúc giang xuyên tiền hai bà nẹ đang thả sắc đá nụ phô rồi bỏ nẹ cái miền đan cầm nát nốt ta nẹ trong sang chỉ vượt bạp na xâm rạp khôn nẹ nâng khô xa rồi bỏ nẹ châu an ở vọt ca kết bài trả lập mong phía nạ cụt ní cư chỉ tích nách đo miên tham ở phố đại bàn an ở vọt chi bần tốp đại bỏ đó nâng địa rỉ đại tự tùa chốc chơi đã thông thịnh ní kết ní nâng hôi phá mình cua ở chưa một lơ chất nâng ế rỉ giảm bát ở bát nhẹ tích nách ní viên nâng tích nách ní ta viên đầm nạ ca đông đệnh thôi cùng rồi khuôn anh pram chân em tổ mục sở mã sở máy thả pram chân nam ban còn lòng thoát lần thả nơi phê ni chỉ vượt được bọn nẹp viên phiếp là o và xa nơi cục tất tập hiệp ta cứ chia với ta nẹ công phong thừa với ta nẹ công phong thừa nơi cần lại ná ta nẹ công phong rông chung nổ ban phần mãn ta nẹ miên lưu lực không tần nề kia chẳng phần ná ta nẹ trong ban nơi miên chỉ vượt bạp ná bằng cách tôi xin đạo vì sai môi xâm rạp luôn ai xâm rạp อนาคตระยะเปรียบเวรทัศนวิสัยในสุขภาพที่กระได้ซอกนําเพียบมีบ้านរបស់អ្នកច្បាស់លាស់ប៉ុណ្ណាអ្នកនឹងឈ្មោះទៅរោគវាកាន់តែឆាប់រហ័សហើយវានឹងឈ្មោះមករោគអ្នកកាន់តែឆាប់រហ័សប៉ុណ្ណោះដែរនៅពេលអ្នកសាងរូបភាពក្នុងចិត្តច្បាស់ពីកន្លែងដែលអ្នកកំពុងទៅក្នុងជីវិតអ្នកនឹងខ្លាចទៅជាមនុស្សវិជ្ជមានជំរុញទឹកចិត្តនិងមានការតាំងចិត្តកាន់តែខ្ពស់ក្នុងការធ្វើឲ្យវាខ្លាចជាការពិត អ្នកឈ្មោះថាបានធ្វើឲ្យភាពឆ្នៃប្រឌិតពីធម្មជាតិរបស់អ្នកកាន់តែប្រសើរឡើងនឹងបានរកឃើញគំនិតពីមួយទៅមួយដើម្បីជួយធ្វើឲ្យទស្សនវិស័យរបស់អ្នកខ្លាចជាការពិតអ្នករមែងមានទំនោរឆ្ពោះទៅរកទិសដៅនៃក្តីសុបិនការស្រមើស្រមៃនិងទស្សនវិស័យដ៏ធំធេងរបស់អ្នកជានិច្ចរាល់សកម្មភាពនៃការអនុញ្ញាតឲ្យខ្លួនឯងមានក្តីសុបិនធំ បានធ្វើឲ្យការឲ្យតម្លៃលើខ្លួនឯងរបស់អ្នកកើនឡើងយ៉ាងអោយអ្នកពេញចិត្តនឹងគោរពខ្លួនឯងច្រើនឡើងវាធ្វើឲ្យគំនិតចំពោះខ្លួនឯងរបស់អ្នកសែនខុនសប់ប្រសើរឡើងនៅបង្កើតកម្រិតនៃការជឿជាក់លើខ្លួនឯងរបស់អ្នក
Vì bọn con cũng rất lời cao của rục rừng ấy, nâng sẽ cái đây sốc tốt luôn là bọn nhẹ. Nên chia với môi đại sử vân, nâng tốt sinh đạo vi sai bạn đã tươi nâng bạn chủ bình nhẹ. Các nông ca thơ nâng thơ ba lõi chiên đại nhẹ thơ lót, thơ bì mộng. Nên cứ chia xung nốt đó là ô bổng hốt rộng đặc nhẹ các nông ca xua nâng chơi lại một đọc hai một đọc tiền. Ta cứ nhông nâng hiện sở mai tờ lửa quay bà cứ nhông đăng thơ, cứ nhông nâng mình ai bà ra cháy tế nộp. Rosan ban nhẹ tới bàn thì nia thả từ tu bàn chốt chay từ lỡ cô đau môi không chịu vật tu bày thôn cỏ đói rư tôi cỏ đói rìa pê clay cỏ đói rư rìa pê ven cỏ đói ta viết cứ chia vậy hay ta nhẹ hiên thua viết rỉ tiền ta cô đau đã thôn một phần môi đã nhẹ hiên sầm mày cứ chia vậy bà nhẹ đằng thả nhẹ mình ai bà chay tiền luôn cho hiên sầm mày đừng cùng khai sầm mày ở sau pru viết chỉ thân năm bơ thì ta mình tha vi chia với cả đời cho sự sẻ vía hãy chấp đam sờ mai không chết thở niệm ban trong đại cô đau đớn thôn một phần nít sạch hơi mình toa mọc trở lại mọc kết pi sát thân phía ba chấp ban đập bàn niệm ngày nị quỳnh ta niệm ban thưa với khla hai đầm bay chiên từ đó cần lái đại niệm trong từ nụ ta niệm ban thưa chúng hiền ở với khla hai ta niệm ban khla đồ ở với khla hai không chịu vớt đập bàn niệm ta niệm ban chấp đam được bỏ băng ở với khla ta nẹt đừng thua ca chỉ muốn đồn nạc lá ta nẹt đừng lên thua ca chỉ muốn đồn nạc lá ba chỉ vật bọn nẹt là ổ cả xa nơi group tất tập hiệp ta viê đừng mơ tất đôi chia vậy bằng tha viê chia vậy cỏ đòi đại nẹt đừng thua chỗ thua khó phì một chỗ chắc tốt viê tèm nô chia chung hiên ti mùi nơi thức ảnh đi chỗ sở máy đòi giữa rấy đừng thua ai hạ đôi chỉ viê miên ca thiên nhiên để cho nó đại ca hiên sầm mai sầm hải thống cứ chia chung lại chấp đam này ca sầm rách cô đơn này ca miên giờ đây kiếp ca ngày rảnh và thâu rồi bỏ nè mu là hết đo chầm bóng môi đai mình đôi chỉ trang mình bán chút chơi lơ đai ngày rảnh và thâu pro phục game mình hiên sầm hải thống chỉ lớp tập hóa phục game mình đai chia riêng thua viên được lợi phục game mình đai chấp đam phục game mình to thua với đỏ đá tên lớp đã giải ranh vật thổ, châm nay ở vầy khúc giang đại bộ kê rộng bàn, hai châm nay tràn chương bộ kê rộng bàn đợi tiền. Còn tại, phê nẹ chắp đàn hiên sàm mà sàm hãy thông bị chúc chơi khá giải ranh vật thổ. Nẹ chắp đàn pháp đô vị thi đại nẹ, mơ khơi anh khuôn nẹ nâng chỉ vớt ở bọn nẹ. Nẹ nâng chắp đàn thua ở vầy mối khó phí mốn, thua bằng tích mà đó, rồi hốt toa tại tức đáy tèo mù nâng chỉ vớt ở bọn nẹ bàn pháp đô, căn tay là ổ xả lại. Các hiện trong mạch thông cứ chia cho mình chắc đám mình chốc chơi tham khu này ra nhiều thông nâng co sang luôn ai ở khu này để chia sự thể cho tập bản chốt thua bình chi nơi ở với cục giang đại nẹ nâng thua rưu miên bóng nóng trong thử cứ thua ai hạ đôi nhẹ trời an thân nhía tiếng song thả nẹ nâng tập tuôn ban chốc chơi bần tổng máu xâm đại chất tên lơ sở cam mà phim đã chia lẹ mùi hai chắc đám thua viếp liên tiếng tai mà đó. Mình hút đai miên cô đau cho bà lúa, nâng thua đầm nào giang rồn lùi. Xôm bay tại thua đầm nào tầm lâu. Xôm bay tại thua đầm nào nâng lợp lâu rõ đề rõ đốc của đời. Mình hút đai miên cô đau, nâng thua đầm nào giang lòng bạc. Xôm bay tại thua đầm nào nâng lợp lâu đo rõ lốn, xa lôn của đời. Ông bắn, chốt cháy tỷ phì. Nâng cho bác bị cô đau. Chô dô ca sở mát sở mây rõ bỏ nét trên bì ca rõ vỡ rồi vậy. Hỏi thua ôi vía căn tại cho bà loa nâng sổ xe chỉ cô đang đòi trẻ lẹ pro hai chia rộng bò cầm hơi đỏ cha bóng phót nâng khó bóng sạch sạch mới chết cứ thả nẹ nâng khai chia với đại nẹ kết cực bể mà nốt đai từ thua ban chốt chơi kết vì cô đang đòi bò bộ kế cực bể chỉ là tập hóa bộ kế rộng mẹ chú bộ tổng cô đang đòi bò kế hỏi cô đang đòi bò bộ kế rộng mẹ chú bộ mọc rộng bộ kế chỉ nịch mình thả nẹ kết ông bia vậy cả đời, cướp bê viên nâng cát lang nâng khai chỉ ca bứt khôn ông chỉ vớt được bọn nè. Person ban nè cất nỉ giấy, nâng sờ mò sờ mày khơi cô đang được bọn nè. Nè nâng miên tầm nổ tờ rộng ca sầm lạch viên can tài tràn, nâng chắp ra hai chiếc mà nông thoa mà đà. Đại bộ kê rồng mình cất nâng nỉ giấy vì ca bươi vào rõm, nâng pa nhà hà rồi bỏ con rừng nế cướp bê. Cứ chia rút bộ môn bẩm bơ chùm hiến sầm anh khôn ông ca cầm lật nâng sầm lạch cô đang đại nè ai pra nằm bay sang luôn anh chia sẻ thầy. Cứ tí mùi xong ra chất chứ ba bây giờ vậy đại nẹ trong ban khăn ông này để mùi nơi chi vớt ở bọn nè chi phí xe khăn ông này giả ranh vật thô ở bọn nè mình ưu phía chất ăn bằng đại thơ đồ chân này tế tí bì
sẽ xây cô đang đồng bọn này ở bàn chú bọn luôn ở trên lẽ bổng phần. Ở riêng đó, cha bàn cát lăng, rồi viên cơ má, nâng đai đồng bọn này đợi bên này cầm bông sẽ xây cô đai đồng bọn này. Tí bầy, cầm nát bê về lý trên lẽ xâm rạp cô đang nhìn mũi nhìn mũi. Chỗ cầm nát bê về lý đó, trên lẽ tốt, rồi sân bà cô đang nuôi chí cô đang thông lùm mộm. Chỗ thua ai khuôn ai nằm rõng từ chóm cô đang. Tí buồn. Vừa bình chí này ở bấy khúc giác này nè ai cứ thả nè đang trở với đàm bay ban xong đạch cô đau nhìn mũi nụ. Nếu bên nè cất khơi cũng nâng thơ mây cho sơ xê viên bằng tham là lớn bình chí rồi bỏ nè rồi hôn to tại vì bệnh. Tiếp bằng tiếp cho bình chí rồi bỏ nè tới chỉ phát khá sẵn khám ở phía công nát bia vây đàn nè đang trở thơ môn nâng ở vây đàn nè đang trở thơ cả đời công nát bia vây đàn xong khăn khăn một phút nâng ở vây đàn mình sẽ xong khăn mùi. Thuốc sẽ cảm ơn phép tâm phán ca rồi bọn nẹ phim phim. Vì cứ chỉ riêng đó cô ở phép áo đã thả. Cô đã ứng nâng phán ca lỏ lỏ chỉ trát mặt đáy ban trong rạch một tỷ. Rô tài ca, bình dịa bế, nâng ca ố nằm nào. Tiếp rằm phì, nâng chia trong rạch đó xong khăn bằng phốt cử. Thuốc ở vầy mỗi chỉ riêng rồi thằng ngay đại nôm nẹ chú bút tờ rô cô đã ứng đó xong khăn bằng phốt rồi bọn nẹ. Cả tăng chất khăn ông ca thuốc sẽ cảm ơn phép trăm thằng ngày ní. Nâng thuốc ấy nè từ tù bán chúc chơi đã thông thấy bằng phốt. Tất lưu ở với môi đàn nẹ bán thăng chất tha nâng thơ ở bán xâm rạch. Ní cứ chia lùm hạt môi xâm rạp nẹ. Chô dô cỏ đá môi xâm lật hay sở xe phía thả. Cô đẳng nơi phút này cao lớn nây cỏ đá. Đói bầm pinh thằng ngày khá nơi thằng ngày nỉ. Vẫn thơ mọc sở xe bình chí nây đắp cô đá ở đàn nẹ. Nâng trong bán xâm rạch nâng đập bí khai cỏ đói. Chô sở xe cô đá ở bó nẹ khăn ông bán chở bàn đập hiệp. Hồi hạ đôi chia mùi chân nam bán còn lòng phật tử. Hỡi, thua ai hạ đôi chiến nẹ ban xong rạch cô đau nước rủi hại. Chỗ chắp đau sẽ xê cô đau nhìn mũi, chỉ mũi bịa, khắc nhộng. Nằm bay sau bàn chạy thả, phía cư chỉ cô đau rồi bỏ nẹp tỏa. Tam đồ nhạc ca thua bình chi đập cô đau rồi bỏ nẹp. Xong rạp chân nam cơ đòi nẹ nâng nôm khôn ai chú vô tổ có đông đau bị xẻ mũi. Đài miên mà nút trăm tại bay phía rơi phần nón được nông sống cúng rồi bỏ dưỡng. Các bất đau cơ đông phần nó cư thả. Mà nó cao sắp vào phát phía rồi mình đã bán thơ mình chỉ cô đang nổi tế. Bên mùi chỉ vừa được bỏ của kỳ. Nói bế, nè bán thơ mình chỉ đáp cô đang được bỏ nè hỏi. Chỗ bình nét mơ mình chỉ ní ở bán ở lọn. Rồi hai xu xung nốt đó xung khăn này thả. Ta cô đang môi nà. Ta nâng lơ mình chỉ ní bà ở cái nhóm bán trầm đạch. Ta viên nâng hỏi phát phát. Bỏ chỉ vừa chỉ mến bỏ lơ chỉ vừa được bỏ cái nhóm nhàng nạc là. Mình tha chỉ chấm lại được bỏ nè chung. Bố xâm nô khăn lớn đi, cứ chia với cỏ đời. Chô cô rung muốn lưu cô đào nô. Hỡi, chắc tốt với cứ chia cô đào tí môi nâng xong khăn bóng phát xong ra bản án cô đồ bọt nè. Chô cùng nọt bếp lý, thua phản cá, nâng thua sẽ cảm ơn phép tam phản cá đồ bọt nè. Nâng thua với cục giang riêng rõ thằng ngày. Đài nôm chú bố tự rốt cô đào nô. Chắc bị bên đi, tử, chô kết nâng này giấy bị cô đào nô cổ bể. Kết nâng này giấy bị chung hiếm xem xin chỉ ra đài nè ai. Thưa đám bấy, thưa ai cô đang nó khá chỉ cả bệnh. Lâm hát này nâng chùm rừng phiếp chân này bởi đất bỏ nế. Bọn can tham ở bộ đất bỏ nế. Nâng bác bằng hai xác đàn ở bộ đất bỏ nế can tài tràn lạng. Phát tập bạch. Rồi mấy anh kết nâng lươi khẩn đá chiến này. Chúc ông cười cho hai chắc đám sở xế bị cô đang đất bỏ nế. Nâng thưa phan ca đất bỏ nế đám bấy bán xâm rạch vỉa. Lâm hát này tài môi. Ai thưa ai nế sang luôn anh chiến sự thể bạc. Nhóm cứ chừng nhà cơ phong chi vừa được bọc nhóm. Nhóm cứ chừng nhà công đoạt chốt chỉ ta được bọc nhóm. Át công bằng chốt cháy thì bầy. Mới khuôn ai khăn ông thân nạ chi nhà thua ca nằm mấy khuôn ai. Chắc bì bê nhị tử nhà thơ dù tôi khó trái mà rồi bì rối. Lơ ở vầy cục giang này nhà công phong tài miền. Nâng ở vầy cục giang này nhà thơ lọc miền. Chốt công đoạt xá rửa sạch vận tổ. Tâm lẽ công hộp bị bà nhà rửa bà rác chay rửa bọt nét từ lời nét đọt tầy. Công sở đây bần tốt bìa vầy môi được nông chỉ vừa được bọt nét đại nét mắn xa bài chật. Công rích con nét đọt tầy chung bùa vầy môi đại cạt lạng. Nét chỉ nét thật tố khỏi trời. Bà sân bà nét miên ở vầy môi được nông chỉ vừa đại nét mắn xa bài chật. Vì hạt phai lưu nét khăn ông ca phá lạp đồ. Nét phá lạp đồ về bàn. Nét chỉ nét thật tố khỏi trời thẳng sở rộng. Chân chết am rịch nơi cơm. Một nô công phụ bầy phía rối mới khơi khơi lần này khăn ông thần đã chỉ nẹ thua ca nằm bầy khổ này. Mình xong khăn thả, ta đồn á,
chỉ nè chậm nái prạ tờ lời cá mà có được bỏ bổ kê nụ tế. Công hốt đã thông bóng phốt mùi đại nè ai nâng thứ cứ kết thả nè cổ phong thứ ca ở nè đợt tay chỉ chiến khu này. Ta bắt nè rộng mến thứ ca đồng bày khu này chỉ nịch. Nè rộng mến ta chia bởi thiên cổ rộng lời cổ phong bổ tọc khu này. Mình rộng khăn thả nơi cả nạn này nè cổ phong thứ ca có nông bằng này như vậy tế. Tôi chỉ nè chia bốc lực kế còn nè thứ ca đồng bày khu này đại. Nó bên nạ mơ khơi khuôn ái khá nông tận nạ trên nạ thua ca đồng bày khuôn ái. Nạ bàn sang chất công nợ chưa xả kênh. Chất công nợ đồng bó nạ miên giả rầy phiếp miên tùm nụ khó trơ lơ khuôn này. Nâng chập đám đói khuôn ái. Chúng nụ ca rung chăm. Ôi ở vầy mũi cạt lại. Nạ nâng chập đám một cạt vì lại. Nạ mơ khơi khuôn ái khá nông tận nạ trên nạ cực rô chi vượt đồng bó nạ. Nạ mơ khơi khuôn ái khá nông tận nạ trên nạ tùm nụ khó trơ. Thang tông lơ sau cuộc biểu đề sau khi biểu hiện tôi được bọn nè, tôi được cái bọn nè, sau bọn được biểu được bọn nè, chỉ vật được bọn nè, phép sau bay được bọn nè, rốt chân được bọn nè, năng ở với sinh sinh thiết đại nhà miền, này cứ chỉ phát công nhất, này cả sang khâu này chia sẻ thầy, mình đâu đại miền tụm nô kho trai lời khâu này, cứ chia mình đâu đại bắt đầu từ lớn lên tập hòa khá một phần, bu kê rồi mấy miền công nhất định cả đuôi bắt đầu của bu kê bơm thôi ca nghe đại sự chất nâng rồi mấy xong ca từ tổ kho trai căn tài tràn lại. Chỉ là tập hỏi, bố kê chìa mà nông miên đầm lấy nâng tự tùa bàn ca cổ rụng nâng nông ông cập hiệu đầm bó bố kê. Bố kê trìm lạc nạc luôn anh chìa bàn tòa xong rạc đầm lấy đầy. Miên ca tự tùa khó trớ nâng sức đầm lấy khu, nâng thức ai nạ cột. Nẹ có khua tại thư vô đôi kinh nhận đi đầy. Nấy cư chìa xùm lùa. Bà sân bàn nẹ chìa bà thiên cục quân khổng hôn đầm bó nẹ nâng thức ai nạ mùi. Rứ, tự tùa khó trớ tạc trông trong bố là tập hỏi này. Nâu cần lãnh ca nghe đầm bó nẹ. Ta cả phát đô môi đại ai. Ôi nè, nâng thua phim phim cứ chìa vậy. Mình tha viết chìa vậy cả đời. Chốt sở xế viết thua phán cá. Nâng chấp đam thua viết nâng thức anh đi phim. Sẽ cầm một việc ní. Môi ai phát đô chì vật nè bạn. Lùm hát bắt tập bạn. Chốt công nát bì mô là hát nâng lẽ đất xa đại nè bên chất. Bòm phót chùm phô ca mình prom tăng chất chẳng một môn chùm phô cô đăng. Hê rách vừa thôn bọn nè. Ta mình đồng ná, rồi gặp với khát nếu không chịu vô đồng bó nè, thế nên sẽ đây mình tôn thả công bông riêng riêng nè. Mình thả vì chia với cậu đời, nè ta rằng bố đồng thì tôi khó thức tạo sống lên chịu vô đồng bó nè, hãy chắc đang cho cảm phiếp nên thức anh đi liệm. Thế nè chắc và đồng thức vô với, đây nè chỗ chất thôi bớt bà cọc, nè nâng mình đại thức ca nghiên đô nên thức anh xin, không chịu vô đồng bó nè một tỷ. Hát cũng bắn chốc cháy thì buồn, thức vô đồng nè chỗ chất thôi. Các thua với đại nạn chủ trịch thứ cứ chỉ át công bằng sống khăn mùi đồng bấy từ tù bán chút chế đại dạy đại một thổ. Các thủ tư khó trách đó chủ bóng mùi rồi bỏ nẹ để không chỉ vượt cư. Rốt ái khơi nhỏ với đại nạn bình chất thua phết bạc cật. Hỡi, bà, nẹ miên sở mặt tập hiệp được tích của sao bị thông chiếc của cài khai của bấy. Mình tỏ mong phở mong cầm lắng cài chất đồ bỏ nẹ. Nông ca thua ca nghiên nụ ái bán lỏ một phần. Nè đại sang luôn anh chưa sẽ thấy cư trình đẹp để bán rút khơi vì say. Đại chia cho mình khả năng lưu mặt tập hiệp vì thông chia được bọc vô kế. Cư chia với bất bật cả thái vô kế nâng bằng đó chăn tiện. Đâm bấy thua ca nghỉ đủ. Rồi hôn thua ở bán xong rạch. Nè ở với đại luôn chọc bán nhỏ phân khẩu cậu. Nè đại sang luôn anh chưa sẽ thấy việc chẳng như thế. Vô kế mình đá. Mình thua ca một ngày đã lại khả năng chỉ vượt được bọc vô kế. Nè trở tài rút anh khơi vì say đại nhạc miên. Chúng lượng chất bóng hốt chỉ môi được ca nghĩa nâng vì sai đại vừa ở nhận chắc chất khá là bóng hốt nâng đất chóp nâng khá nông ả đọc đồng bóng đẹp bóng hốt đại vì chia chúng lượng chất vì thoát một chiếc lấy tên của xoay nâng sử mặt đất phía bình xe ra bóng đẹp nâng bên nạc cầm bóng thua ở vầy đại nhận bên chất khá nông cả thứ để hạ đôi chỉ mới sự gãy sọc thoát một phố nâng cầm nâng chiếc bằng to khá nông ca thua ở vầy đại nhận thua ở bán lõ bóng hốt nên cứ chia sử mượn mỗi xâm đập đẹp. Rosen bán nhận cho nên phải là mùi liền. Đó là những cái giải đoàn mình bắt bằng phần. Ta nhận được mặt to thua với đại nhận của bóng thua và chẳng bọn mình đã được tiền. Nếu cứ chưa xin luôn đã xung khăn bằng phần, cứ chỉ ca xuống. Nhận nghe nghe nơ với đại nhận, nâng thua Rosen bán nhận mình phê về lý. Nhưng lối cạnh là một group grand time đại nhận tất cả. Nâng bán nhận mình sẽ thấy phép nông ca chứa rất ca nghe là bọn nhận. Nhận này, sang luôn anh chia sẻ thầy vì chả là một sân báo phục kê bán chân nè và đặng 10 liền đô la phục kê nâng đáp mình tỏ thua với đại phục kê cổng phục tại thua chiến đình phục kê còn tại
thơ ôi viết căn ta lỡ rưu phần xa lạc rưu có nông cầm đất của chi môn. Phần nọ phần tái phụ kê bên chất ca nghe là bọc phụ kê nhận khẳng phụ kê nâng bần đài kết trong bọc bóng rưu liên cho bì viên một tí. Nếu bên nạ trang bàn hoạt chung bên tận đây chung bật xanh xanh chỉ trán này này ca nghe nâng ả chịp nhà thơ ta rô ai khơi nhờ vây đàn đẹp bên chất thơ bật bật cọt hay bần tổ mọc lẹ bóng luôn anh tay lơ ca nghe đục đài nẹ đài ní pra hai vì chỉ ca giả tù khó trông nó sống khăn một phần nơi chỉ vật chia một lúc bình vậy hãy khám nhìn nó nói mà nè ai thua riêng lý xâm rạp nè một tỷ rất tập bạc chỗ không nói bị bụng phết ca nghe đài nhạc bên chất thua bằng phần ta sẽ cảm ơn phép đài tập tù khó trông lời phép chụp chơi được bỏ nè có nông chỉ vật nơi ngày nít cứ chỉ vậy phát sinh bằng nè ai thua ca nghe vậy mỗi hỏi thua bị bán chụp chơi ta nè nâng chơi được thua ca nghe vậy cho công lập như chỉ cầu đại thừa phải cá hãy chấp đam chúa từ đầu từ đây lúc nâng từ đây quân lập hiệp nơi chỉ vừa được bỏ nè nông tác ban cầm lập đại cá tăng chết được bỏ nè đầm bay vừa đam một hiệp bút mốt phần ná mình rầm khán thả ca nghe được bỏ nè chia với nô lại át cầm bằng chúc chế tì bạc tăng chết chúa từ đầu đam một hiệp cho tăng chết nơi thứ hai này đầm bay thừa ban lõ bồng phật nâng ở với đại nè thừa cho công nhận câu đáng dùng rạc luôn ai nằm bay cho không có một lúc đáp hiểu rồi không bị say được bọn nhẹ mình tha vì chia với cậu thái đáp bay thua ai ba là một hốt nơi ở với đại nhẹ thua ca tâm là chật ní ai chia chung nơi pháp đôi được không chỉ vừa được bọn nhẹ mà lúc đã được tu ban chúc chơi sư ta tại ngọt tại ban tập tu khó qua thả chia một lúc đã biết sự mặt đặc biệt của khu một hốt được không bị say được bọn bộ kỳ chỗ trong trăm thả mấy lần này mình đã lỡ chuyện nhẹ hay cậu không biết là nam mà nè chả lát với chuyện nhẹ đâu đại hay cậu không biết đại này khăn ông có rộng mà nó cầm phụ đập hi rồi này thật cái này chỉ mà nó đại bàn chấp đã bị bắt cả rộng đập hi rồi có rộng mà nó đại cầm phụ thua bán lõ này thật cái này cứ chỉ mà nó đại thua bán xoay bóng phát bí mồn cậu không biết đã sẵn thật là khăn ông có rộng mà nó cầm phụ không bị sai đồng bọc có át rưu còn niệm cứ chỉ có rộng mà nó đại mong bị bị sai xin xin chỉ trả hay ở quay đại nhà được thấy rộng lên nhẹ thua bán nè có ai thua bán đối kia đại nếu cứ chỉ sắp xung khai một phút làm mấy chục chạy chỉ vết rồi bỏ nẹ bỏ xa láng tại là bên nà đại nẹ bỏ xa láng phần đó hay nẹ ai bỏ xa láng đại khuyên đạt cầm đặt lại nẹ ai thua ở chỉ vết rồi bỏ nẹ bỏ xa láng đại khuyên đạt cầm đặt bán đẹp vết rồi còn ca xâm ra chất bỏ nẹ làm mấy thua chiếm nước công phu công đặt công phu nơi gặp vầy đại nẹ thua làm mấy chút nó không có rộng công phu mà nó đạp hiểu ra không bị sai rồi bỏ nẹ cứ chia cho mình pháp đô nó không chỉ vật bọt nè vì cứ chia con sao con nước đầm bay chút chơi đã thông thể vì có chia một thang cứ không ca ao đầm lại lực lùn ấy có được lùn ấy nhưng biết mô thân áp hiếp không có bật khu hồn phận nắp bê nè chia một nụ cục cài công đất công phu nơi vầy đặt nè thứ nè nâng mê ra đóng lõ chung phục lùn ấy ca thua chia một nụ mê rộng đám bọc hiếp nâng chá ơn thịt phôn mọc lôi bọc lực lạc nặng theo mô rộng bọt nè nâng cực xong bọn là phép là bọn nè chỉ mùi nâng nè đặt tầy nè nông miên nào đó miên thì cái đấy sốc nè miên mùi thân là phép nè bế nè đang thang nhạc chia cùng phu mà nốt nâng khá nông bị say là bọn nè nè cứ chia xong nốt đó xong khát một phần môi đàn nè có bây xua nè trả lời xong lạp là chìm là bọn nè cứ ta chung nến đó xong khát môi chìa vầy hỏi bà sân bác nhóm áp hi vọt nâng thua vì ai căn tay bà xa lạc ta nâng hỏi phá chìa vầy chìm miên mọc lư chìa vầy bọc nhóm đà đi tìm nè mình ai thua chia mình đôi cùng phụ ca lừa với cục giang nội tệ ra nè ai cầm nót trùng niên môi đại chui nè ban trăm một phần hai bên toàn mong đã chất đã cai rồi bỏ nè không cả phi vật trùng niên luôn chỗ cầm nót vía chỉ cổ đã ứ cầm nót bê vỉ thua phan ca hai phía chiêm phi vật vía nằm bay thua chia mình đôi phụ ca lừa này nô chưa đến rồi thế này nè nừng phía ba chỉ khang đại ca tăng chất đam bay của đam bảo hiểm nên là thưa ở chi vừa bỏ nẹp xả lại ca tăng chất ní muối ai thưa ở nẹp sang luôn ai khai chia sẻ thêm được không thu được cái gì bỏ nẹp bạn lùm hát bắt tập bạn trước công nhận cái casino là không ca nghe phải chấm bán được bỏ nẹp ta cái casino này ca nghe là bỏ nẹp đại nẹp từ thưa ở bán lỏ đồng với chấm biến đam bay chúa tao đâu chúng mày cục phục không biết sai được bỏ nẹp chia vậy ta nẹp khăng trăng chúng mình ná đừng sai trăng chúng mình ná chỗ thua phan ca được thay nít nằm bay thua chiêu mà đục ca lựa chuẩn mình là mối đại á chui nẹp nông ca thua áo và xa lắng chả là một phần
nhóm thua ca nghe căn tài khuôn phần nở, nhóm tự tu bán châm năng căn tài chán phần nọ đại. Át cầm băng chốc chay tí phần mùi. Thua ca căn tài dũ nâng căn tài thuộc. Các rút mân đại sản khuôn anh khai chưa sử thầy, cứ chiếm mân đại sản, phụ kìa nông ca thua ca nghe khuôn nâng bị bạc. Phụ kê chạp đàm thua ca môn kế, phụ kê thua ca nghe khuôn trường kế, hai phụ kê chạy trên phí gần lãnh thua ca cả đòi kế. Phụ kê sang kê chú mô khuôn anh khổng thật nạn chiêm mà nó đã thua ca nghe thuôn mà nẹ nơi khổng nông vi sai rồi bóp phụ kê. Hỏi cục khổng nế sau tạ đấng vì việc. Án ở quát rút phụ môn xa sợ bộ. Rút phụ môn nê ba nị dây thả. Nẹ trời thua ca xa sợ máu khổng nông mới xa mà đá nằm bầy rút. Ở vấy cục giang đại lớp vì sai sợ máu cứ nằm bầy phiếp chống chảy. Rất sẵn, sẵn ba nẹ thua ca nghe trâm ta xa sợ máu hỏi. Mong thua ca nghe chiếm mấy chung khổ nông mươi xa bản án ở thầy lý xe tên tài trầm. Sáng sắp bà máu, nẹ nâng thua đàm mây tay mùi rốt bản nọ. Nẹ nâng mình đáy rít chùm rán tờ mốc mươi tế. Nẹ nâng mình tự thua bán chốc chay phân này hề ra những tội thông thay mươi tế. Nẹ nâng mình đáy tự thua bán ca cổ rốt nâng ca áo đầm lãnh phút đi xả ca rây rồi bỏ nẹ mươi tế. Nẹ nâng tay tay thua ca chiếm mấy chung xa sắp mong chiếm bởi trăm khổ nông mươi xa bản án. Vân tài rồi mong đại lực xa sập máu cứ chỉ cao với dịu dụng từ lưu ảnh áo của đồ bọt nè. Tam bất tới nè ai bạp thả nè nâng tới chìa với bạp chú nam khám mục ban giảng tâm trái bổng phần đòi mơ tới lơ thả. Ta nè thua cả lực vì xa sập máu nâng riêng rõ xa phần ái chẳng phần nà. Hỏi khi mê nó với mong chung nô ca thua ca căn tài dụ nâng căn tài thuật bản tìm. Nếu ra rõt âm rịch, mình nụ đại sáng tuôn ai chưa sẽ thấy phía tràn thua ca chưa mình xuống khá sư bồn bồn máu nông mùi sạp đá. Phụ kê phía tràn thua ca bị chất sấp rừng phá sập máu chưa bị dết nở bế chắc đá mà chiếc đồ bó phụ kê đồng bộ. Phụ kê thua ca chưa mình xuống học và mùi thương ngay nông mùi sạp đá chỉ chiếc phạm thương ngay nâng thua ca dù. Rất sân bà nè chọn hàng tu rút sắp tâm mình nụ đại sáng tuôn ai chưa sẽ thấy nè ai hàng tu rút sắp ca đại giá lấy môn mong thua ca thòm đá, nâng cơ đôi mong thua ca thòm đá bàn. Chưa cho, mà lúc đã sang luôn ai chưa sẽ thấy cứ nơi tin nụ. Hai nay cứ chưa cần lực. Thua ca rồi mong đại nẹ thua ca. Nếu bê nẹ thua ca chưa cùng xét xí phê về liền. Nếu bê nẹ thật đo môn, ông có ba rồi bỏ nẹ cho hai chấp đang thua ca nghiệp liền. Nếu bê mà lúc đã chọn để dây lên cho mỗi nẹ cho. Để dây đọc xa đoàn việt thạc nhóm bà nhập trời trả lập. Tại thua ca huyền thời. Công này dây tôi sắp cho mỗi mất phẹt ở bọn nế. Này dây lên cho mỗi mất luôn ca nghe ở bọn nế. Rừng án cả sạch. Cho thua ca rô mong đại nẹ thua ca. Cho tăng chất nơi thường ngày đến hỏi. Đảm bay sang kê chú mục luôn ai không thật nợ chìm mà nó đại phương phanh thua ca mẹ đại phương cơm hôn ở bọn nế. Rừng ní, nâng thua ở nẹ. Tập tu ban ca chạp vào rộng tim mà nó đại ai chui nẹ chạp ra hai chiêng ở vấy vấy. Xên tiết đại nẹ ai thua. Lùng hát ra tập bằng. Cho thua phán ca nửa thay này đầm bay bộ ca trùng lên mau đài. Nẹ thua ca khá nông nửa thay. Tăng chất nơi ca ra giá lấy môn nửa máu. Hãy chấp đam ca nghiên nửa thay nửa liệp. Thua ca nửa máu bái thay trăng nửa kê đài nẹ. Đặt tay trên bạc ọ. Hãy bắn tỏ. Nửa thua ca khá nông kê nửa máu đầm bay bộ hai ca nghĩa. Chứ thật sao? Ní. Mùi nâng bóng can. Lực tập hóa rồi bỏ nẹ thuê đoan khả nạ đài thua ca bắn thám. Trâm tạp phí máu khổ nông một ngày. Bạn to riêng sâu đầu với thamay cứ chia đầm rời ca đỏ tích tui bóng phót đầm bây giờ tui bán chục cháy khổ nông vì xây rồi bỏ nẹ. Hát cầm băng chục cháy tiếp làm phí. Đó là ca ai khổ nông anh bán riêng sâu bên mỗi chỉ vấn. Nẹ miên sâm mát tập hiếp sơ tài khi miên đàn cầm nọt khổ nông ca riêng sâu nâng thua ca. Nâng thua ai ca nghe rồi bỏ nẹ bán can tay bỏ xa lạng. Nẹ miên thăm một phố khu khổ bá. Sẽ mắt tập hiệp, nâng phép chú lát vây chú lát chiêng đã nè ai pra tờ tiết bà nè phía dìm áp vi vọt khuôn ánh xâm rạp ảnh à cốt chí vượt bỏ nè. Nè ai bụ ca nâng chú lát vây chiêng đã nè thlop sở máy tờ tiết. Khuyên ông bà xạ nà môi đài nè mần ai chùm nè ba nâng khuyên bà nhà hà nà môi đài nè mần ai đọc sài ba nụ tì. Hãy có khuyên cô đài nà môi đài nè mình ai xâm rạch bán được đài tam bà dạ ca bắt tập bắt tham một phần chất bó nẹ luôn. Chất bó nẹ priếp đôi chia sách nông được chất đài. Vì miền ca đi chùm rãn tại nơi bê na đài nẹ bà viết bẩn nọ. Nẹ trời ca vô khát sách nông. Riêng ca đài bó nẹ đầm bày thua ở viết rừng môm.
lang chang na nea ko tra api wat tham a pol chet abo nea dam bay thua o chet abo nea kan tae rung mom lang chang nu tae. Đầm nâng là o cứ tha nea riêng chan phần na nea chết đang chan phần nọ tae. Priep đôi chi nea lên kê la chan phần na nea nâng lên kê la ban kan tae là o phần nọ tae. Nea bác ọc ca ở khuôn ai khăn ông ca riêng sô chan phần na việc kan tae nghi sưu sầm rạp nea khăn ông ca riêng sô chan phần nọ tae. Nea đất nóm cư chi nẻ riêng sốt. Các bản to riêng sốt ở vầy thamay cư chi cần lưu đã sống khăn khăn ông sát tổng hoạt tí vào phần mùi. Các riêng sốt bên mùi chi vật cư chi đầm rời ca đã chăm bách đầm bay từ tôi chúc chay nè khăn ông vì say rồi bỏ nẻ rư vì say ở vầy mùi. Chủ thuốc ca xong rách chất nè thức ai nì thả. Nẻ nàng thua chi sát này phía bánh bất sắp rồi bỏ nẻ. Nàng thá, nẻ nàng bản to riêng sốt ở vầy thamay chi nếch nàng thua chi mà nốt đo bụng cài bóng phót xong rách chi vật trong cây rồi bỏ nẻ. Này cứ chia cân lưu bay bà ca không ca riêng sốt bình mùi chì vượt. Cân lưu tìm mùi. Cứ an tiện tôn năng vì sai rồi bỏ nệ dàng hỏi nà. Dàng hỏi bằng phót có xam sắp rồi có hốc sắp nệ tì đại. Chỉ riêng rồi thằng ngày. Các an cứ đảm bày chất đôi chìa ca vật. Cả hát prán cứ đảm bày riêng cái để cho nó đại. Các an thầy dạp bê mùi mong khôn ông mùi thằng ngày. Cứ an chọc mùi cơ má khôn ông mùi sắp đạp. Các ăn chọc mùi cơ ba khăn ông mùi sạp đá. Nâng ăn chọc hai sợ cơ ba khăn ông mùi chân nằm. Các ăn hai sợ cơ ba khăn ông mùi chân nằm. Nâng ăn chọc pram rôi cơ ba khăn ông rời dạp bê đập chân nằm cả đời. Mà lúc thoát đá ăn tích chiên mùi cơ ba khăn ông mùi chân nằm. Nâng bê nẹ chọc đám các ăn mùi mau khăn ông mùi thằng ấy. Mùi cơ ba khăn ông mùi sạp đá. Rương ni mùi nâng bắt đo nè. Nâng chú rung mùi đỏ chọc bằng phút khăn ông vì sợ rồi bỏ nè. Nét nâng khai chiên mùi nụ đó chỉ là vậy, mình sẽ mặt được phép nâng miễn phát khai khu vô bóng phát nâng khu nâng ảnh chiếc rồi bỏ nè. Đại con ta ăn mùi máu khu nâng mùi thật gây phần đó. Cần lưu tìm vì, nằm bây riêng sốt kinh mùi chi vật cử sạp xa áp xâm lý nâng khu nâng rộp chung rồi bỏ nè nâng phê nè. Bác bó bị cần lấy mùi thức cần lấy mùi. Chỉ mà chống mà nụ ông côi bác bó rộp chung bỏ gọt hướng niêng. Vì pram rôi tâm mà bón máu khu nâng mùi chân mùi chân nè. Cứ mà nâng đập bí tâm mà phải buôn sắp ở đá rư cổ. Sẽ sắp mong khu nông mùi sắp đá rưu đôi khí niên tân nâng bay tới vào mùi khai này bê vì lý thuốc ca đại nẹ ban trầm này nâng khu nông rụt chân đồ bọn nẹ. Ní, cư sma nâng mùi tờ bì cho miếng nâng mà hạ phía lại. Chủ thuốc ôi ca bác bò rụt chân đồ bọn nẹ tới chia cần lãnh riêng sốt nâng tờ chiếm hạ phía lại nâng bê thua đầm nà. Chú cũng ôi rụt chân đồ bọn nẹ thua đầm nà đôi mình bán chạc xa át xâm lý. Mà nụ phía chân bán khá chìa mà sẽ thấy tâm được dạng phía bó cha này cả riêng sốt tâm của xã át xâm lệnh đi. Ní, cứ chìa mù là hát đại xã át xâm lệnh chìa nhức nhuộp trang bán kê hai tha chìa rộp bọ cầm hơn đỏ cha bóng phót nửa khôn ca ọc đúng. Bật thoát bị bán rốt hơi nơi mà xin bọc bụng lướt thịt bầy. Đầm bây riêng sốt, bình mùi chìa vượt đá cử cho riêng cổ cam vị thi mình đau bản đá nâng sự khá xa la để nè ai rốt hơi tâm để nè ai thua thở bàn. Đại nè, đại ai chui nè khăn ông ca thua chiêm một lúc đọc của cái bóng phát khăn ông bị sai rồi bỏ nè. Ca cho đọc bách bên chỗ dịp hứ, sẽ át xâm lệnh, nâng sẽ khá xa la ru bên chỗ kìa, nâng ai cho nè chậm nái, chậm nânh, rộp rôi màu, rộp bom đồn là, nâng chậm nánh bê về liền chỉ chan cho năm này ca bóng phát thua cả thương ngôn, đâm bấy xâm rạch ban cầm đất này, phiếp chốc chơi phát hẹn hành và thô đại nè bật thân chẳng bàn. Chỗ thua ca xâm rạch chất này thường ảnh đâm bấy thôi chỉ nẹ riêng sốt pinh mùi chỉ vượt nẹ nâng kia phá nợ phá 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 đài vì miền mặc lửa chìm rồi bỏ nẹ. Cá riêng sốt pinh mùi chỉ vượt ai chìa phải chạy đã sống khăn bằng phát khôn ông ca sáng luôn anh ở khai tới chia sẻ thay rồi bỏ nẹ. Lòng hát bà tập bạc chỗ chơi được bà thiên đồng bọt đã ai chui nẹ khôn ông ca thua chi mà lũ đà miền bà tập hiếp nâng miếng bà sát tập hiếp khăn tài cha được khôn ông bị say rồi bỏ nẹ. Chỗ cầm đoát câu đang đàm bày miễn phép tốt trong đình lớp bật thiên đồng bọn này. Chủ thua vì chỉ cô đã khăn ông ca thua vì đầm bấy khuôn này. Mình tốt mà an tiện tôn nâng bật thiên đồng bọn riêng này riêng rõ thế này. Sự đáp xa an xâm lên tiện tôn nâng bật thiên đồng bọn này. Chủ riêng cam vị thi mình đã bản đá tiện tôn nâng bật thiên đồng bọn này. Chỉ riêng thua từ lớp bật thiên đồng bọn này hạ đô chìa là cô đồng bọn này ưng ai chẳng sẵn lưu vì. Bố thả việc xong khăn bật mạng.